Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cangcing, Nyah Babe, acaranya kita ngopi. Ini lagi sendirian, lagi dewek-dewek ceritanya. Malam ini suntuk banget, kagak bisa tidur sore-sore. Yang ada kita ngopi dulu ya. Oke, ini ngomong-ngomong kopi sindang nih namanya nih ya. Kopi sindang, kopinya sedikit, airnya sebandang, tetap segelas. Ada pantunnya nih ya. Ini kita ngopi begini pantunnya: waktu ajan jangan setel TV, banyak geluduk ame angin, hujan-hujan enaknya ngopi sambil duduk di pegangan. Hah, mantap. Ada lagi, kalau mau ngopi nih ada timpalannya ya. Tuh timpalannya kacang Garuda ya kan, ada pantunnya juga. Kacang Garuda nih timpalnya begini: naik kereta dari Cilangkap, naik mobil kurang kencang ya kan, kalau ngopi kurang lengkap, timpalannya sambil makan kacang. Begitu kira-kira ya. Kita makan kacang, cobain kacang. Nikmat, mantap, gurih, ada salah lagi. Kalau makan kacang Garuda, pokoknya kagak mau berhenti ya kalau belum habis. Kalau perlu kulit kulit makan. Hah, iya lah, kayak angkrak sama makan kulit. Oke, ada lagi pantun buat cangcingnya babe semuanya. Mudah-mudahan nih pantun, biar katanya asal goblek, yang penting nyambung. Mudah-mudahan bagus juga, bisa diterima pantun saya ya. Begini ceritanya: merajut kisah di atas rakit, bawa sajadah buat sholat Jumat. Jumat walau bisa cuma sedikit, sungguh indah kalau bermanfaat. Gitu ceritanya ya. Ada lagi pantunnya, masih dua buah lagi pantunnya. Pokoknya malam ini kita berpantun. Mangga golek dimakan kelelawar, makanya didekep biar kagak jatuh. Kalau yang jelek jangan ditular, yang cakep biar jadi contoh. Mantap ya kan. Ngopi lagi, sambil ngopi ya, sambil nunggu pantun kita ngopi lagi. Ah. Oke, sebagai penutup pantun saya satu lagi saya berpantun sebagai penutup. Ini pantun terakhir saya ya, karena ini berhubung udah malam, mata romanya udah ngeriep dan juga pengen tidur juga ya. Itu besok kita udah tugas biasa, Kang Uli. Oke, pantun saya yang terakhir: jalan beruntun menuju terminal, bawa daun sirih di dalam tenong. Salam santun, salam kenal, bersama saya Bang Sari Lenong. Oke, cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.